Rede ba Rai konsidera asaun eviksaun ne'ebé ekipa SEATOU halo ba komunidade Fomento 2 ne'e hanesan aktu ilegál no la tuir lei. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sekretariadu Rede ba Rai iha Fundasaun Haburas Farol, Dili, kuarta-feira, iha loron 8 fulan Janeiru tinan 2025. Advogadu Rede ba Rai Júlio da Silva konsidera ekipa Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, halo destruisaun ba komunidade Fomento 2 ne'e hela fatin, sein tuir prosedimentu no lei ne'ebé iha, ida-ne'e krime. Tanba terras propriedade iha ona prosedimentu, no bainhira medida ida ikus ne'e la iha ona alternativa seluk, maka bele hatama ba iha despeju administrativu. Ita agora daudaun seidauk iha títulu ba rai. Entaun iha tinan, iha governu anteriór halo tiha ona levanta, halo tiha ona lansamentu ba iha títulu, maibé ema hotu-hotu agora seidauk halo atribuisaun títulu. Entaun, hanesan ohin ha'u esplika katak tuir lei númeru 13/2017, kona-ba rejime espesiál ba definisaun titularidade bem imóvel. Entaun, nia, oinsá maka atu hatene dehan katak rai ne'e ema privadu ka Estadu nian. Entaun, tenke liuhusi prosesu ida bolu dehan levantamentu kadastru, halo rejistu rai. Iha ne'ebá rejistu rai ne'e bele ema indivíduu sira bele rejistu, inklui mós Estadu mós reprezenta husi diresaun servisu kadastru. Ninian, nia mós bele halo reprezenta Estadu, halo levantamentu, ka halo deklarasaun kona-ba propriedade Estadu nian. Agora, ita liga ba iha razaun ne'ebé maka publikamente ita hotu asesu katak razaun Estadu hasai be komunidade sira-ne'e dehan tanba fatin ne'ebá ne'e tasi-ibun, mota ninin. Entaun ita iha lei ne'ebé ohin ha'u temi, la iha lei dehan katak distánsia husi hira to'o metru hira husi mota ninin ne'e maka pertense ba iha domíniu públiku Estadu nian. Maibé iha, temi iha lei nomor 13 ne'e dehan domíniu públiku ne'e mak inklui mota. Mota, mas la temi dehan distánsia husi mota ne'e ba iha ninin, husi mota ninin ne'e hira, nia la temi ida-ne'e. La hanesan iha tasi-ibun ne'ebé maka temi kedas iha lei nomor 13 ne'e dehan katak 50 metros husi tasi, bainhira tasi ne'e nakonu, sa'e. Entaun, sukat husi mota, tasi ninin ne'e to'o iha rai-maran 50 metros, entaun ne'e tama iha domíniu públiku Estadu. Tama iha domíniu públiku Estadu ne'e signifika saida? Dehan labele pertense ba iha ema ida. Domíniu públiku Estadu ne'e mós Estadu rasik labele privatiza. Saida mak domíniu públiku Estadu? Objetu ne'ebé mak labele sai objetu ba negósiu jurídiku nian. Ema labele fa'an sosa iha buat sira be. Labele sai na'in ba ema ida, ema labele fa'an sosa. Sasán sira hanesan ne'e. Entaun ne'e mak bolu dehan domíniu públiku. Domíniu públiku sira-ne'e mós hanesan estrada sira, jardín sira, buat sira ne'ebé maka tama iha asesu públiku nian, ne'e mak ita bolu dehan domíniu públiku. Agora iha termus ne'ebé maka ita familiár, agora média sira uza, inklui mós iha SEATOU uza, ne'e mak bolu dehan espasu públiku. Reportajen Novai Magno, Carlito Leda, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.